Yang berikutnya yang harus disalahkan adalah jabatan immigration kamu. Macam mana orang-orang asing duduk merata-rata. Berikutnya yang harus disalahkan adalah jabatan immigration kamu. Macam mana orang-orang asing duduk. Selain Winwan Nur ya, Ain Harahap, sekarang Kokori ya, warga negara Indonesia yang ambil tahu ya hal-hal dalam negara Malaysia. Dulu Winwan Nur menyalahkan sistem penjagaan sempadan negara Malaysia ya. Ain Harahap ya mengatakan rakyat Malaysia pergi ke haji menggunakan uang aham-aham ya. Sekarang Kokori menyalahkan sistem immigration Malaysia. Halo pemirsa, bertemu lagi bersama saya Boru Naga. Apa kabarnya semua pemirsa pada hari ini? Semoga semua pemirsa dalam keadaan baik-baik saja ya. Baiklah pemirsa, di video hari ini macam biasa saya akan ajak pemirsa untuk mendengarkan ada video yang cukup menggelitik ya. Seorang TikTokers asal Indonesia ya komplain menegur pihak berkuasa yaitu immigration di Malaysia ini. So kita tahu di negara Malaysia ini ramai sangat pendatang asing tanpa izin ya dari bermacam-macam negara. Salah satu negara adalah negara Indonesia. Kita tak boleh nafikan bahwa ramai sangat ya orang Indonesia yang menjadi ilegal di negara Malaysia ini pemirsa. Jadi apa agaknya teguran ataupun komplainan daripada TikTokers asal Indonesia ini untuk atau terhadap pihak immigration di Malaysia. Lucu kan? Lucu kan? Luculah warga asing yang menegur ya pihak immigration di Malaysia ini. Berani betul ya. Jumlah kita dengar. Yang berikutnya yang harus disalahkan adalah jabatan immigration kamu. Macam mana orang-orang asing duduk merata-rata berjuta-juta. Mereka tak nampak di depan hidung mereka ya. Macam mana mereka kerja. Tak cakap masalah itu. Nah itu dia ya. Saya tak paham kenapa ya si Kokor ini sibuk sangat dengan sistem di negara Malaysia nih. Ya dia berkata tuh seolah-olah pihak yang berwajib ataupun petugas immigration tak buat kerja. Ya sebabkan dia kata kan tak nampak ke di depan sana ataupun ramai sangat dah pendatang asing tanpa izin, tapi kenapa boleh berleluasa, boleh merebak banyaknya macam tu. Kena pahami Kokori di Malaysia ni ya meskipun negaranya kecil tapi ramai sangat pendatang asing tanpa izin. Bukan hanya satu negara tetapi banyak negara. Contohnya macam negara Indonesia saja ya jumlahnya itu mencecah 3 ataupun 2 juta orang. Lebih kurang macam tu. Kalau salah tolong diperbetulkan. Jadi bukan seperti kita menangkap ayam, ya nangkap rabbit, bukan. Sedangkan kalau kita menangkap rabbit aja perlu usaha kan. So sekarang ini ya sedang gencar-gencarnya ya operasi untuk memulangkan atau menangkap pendatang asing tanpa izin. So apa agaknya tanggapan dari orang Indonesia yang bekerja di Malaysia ini. Ini Kokori ini kan dia tinggal di Indonesia, ya kan sepatutnya tak perlu pun dia masuk campur hal-hal di dalam negara orang ya. Maksud saya di negara Malaysia ini, sebab dia bukan warga negara Malaysia. Kenapa dia harus sibuk ngurusin negara orang? Kenapa tak sibuk ngurusin negara sendiri aja, ya kan? Itu pandangan saya, itu pendapat saya. So kita dengarkan ya pendapat dari rakyat Indonesia yang bekerja di Malaysia. Jom. Berikutnya yang harus disalahkan adalah jabatan immigration kamu. Macam mana orang-orang asing duduk. Selain Winwan Nur ya, Ain Harahap, sekarang Kokori ya, warga negara Indonesia yang ambil tahu ya hal-hal dalam negara Malaysia. Dulu Winwan Nur menyalahkan sistem penjagaan sempadan negara Malaysia ya. Ain Harahap ya mengatakan
rakyat-rakyat Malaysia pergi ke haji menggunakan uang aham-aham ya. Sekarang Kokori menyalahkan sistem immigration Malaysia ya. Sangat luar biasa ya rakyat Indonesia ya. Yang mereka tidak tahu menahu hal di dalam negara orang, tapi boleh mengeluarkan statement seperti itu. Patut diacungi jempol. Dan anehnya dan herannya, banyak rakyat-rakyat Indonesia yang bekerja di Malaysia ini ya menyokong ya. Ada segelintir ya, ada segelintir, sorry ya, bukan semua, segelintir rakyat Indonesia yang kawin dengan orang sini, yang bekerja dengan orang sini, menyokong Win Wan Nur, menyokong Kokori, menyokong Ain Harahap. Di mana otak kalian? Sepatutnya kan tak perlulah nak sibuk urus negara orang. Macam saya cakap tadi kan, ini negara orang, ada rakyatnya, ada sistemnya, ada pihak berwajib yang boleh menyelesaikan masalah itu. Ya, tapi di saat orang Malaysia ataupun pihak berkuasa macam pihak berwajib melakukan tugas mereka, menjalankan tugas mereka, mulalah merasa tersakiti, play victim, cakap lah kan majikan tak bayar gaji lah, majikan kasar lah, majikan kejam lah, ya. Itu bukan jadi alasan. Jika itu terjadi, kenapa tak pergi balai polis untuk buat report? Ya, kenapa dah buat alasan majikan tak bayar gaji, majikan kejam? Ya, tapi pergi lari daripada rumah majikan tu dan cari majikan lain. Sepatutnya fokus pada niat kita datang daripada Indonesia itu untuk bekerja. Ya, yang namanya cari makan tuh memang pasti ada halangan dan rintangan, ya kan? Kalau memang betul majikan tuh kejam, buatlah aduan, betul tak? Ini ada yang memberikan alasan, tak boleh pegang handphone lah, majikan pegang lah, gaji tak dibayar lah, ejen tipu lah. Ejen tuh dari negara kita sendiri juga, orang-orang kita. Majikan baik pun ada je orang yang tak bersyukur, tak berterima kasih. Contohnya macam tu hari lah cashmate yang bawa lelaki bawang ke dalam rumah majikan, tidur di dalam bilik, disaksikan dengan anak majikan tersebut. Itu majikan dah baik dah, disalahgunakan. Ini kan bila nanti terjadi penangkapan besar-besaran, operasi besar-besaran, mulailah mengatakan Malaysia kejam lah, ya, tak ada perasaan lah, ya. Sementara sebelum ini, ya, Perdana Menteri Malaysia ini sudah memberi kelonggaran, ya kan? Jadi kita dengarkan ya apa tanggapan dari rakyat Malaysia sendiri mengenai ya statement ataupun komplainan daripada Kokori. Jom. Dia punya lagu sedih, beginilah nasib, macam-macam lah ya. Sedih bila lagu keluar macam tu. Bila kena tangkap, kena serbuan, rambut pun tegak-tegak dah. Kan? Tapi waktu menghina negara orang, waktu mencabar orang di negara tempat kita cari makan, itu tidak pula sedih. Dan nanti mereka akan jawab, bukan saya abang, bukan saya bapak, bukan itu. Tapi yang kita nampak hari-hari, tak kira lah Rohingya ke apa, Indonesia ke Bangladesh ke, semua yang menghina negara Malaysia, macam-macam cerita. Dan bila kita desak pihak berkuasa untuk buat kooperasi, kita ramai-ramai buat report, kita kempen kan, inilah hasilnya. Jadi teruskan menghina negara Malaysia, tempat korang cari makan. Tapi kalau yang menghina tu dari negara korang sendiri, maksudnya bukan dalam negara Malaysia, yang jadi mangsa tengok sendirilah. Jadi bagus juga kan. Ramailah juga yang tak ada, yang dihalau balik.
Jadi begini sebenarnya nasib kalau kita mencabar orang yang sebenarnya tidak peduli dan tidak mengambil banyak kerenah. Tetapi bila dihina, dimaki caci, dibodoh-bodohkan, itu dia makan dia. Ini baru sikit. Kita lagi banyak lagi kita nak buat ni. Aha. Video-video macam ni banyak nak keluar. Kalau nak stage satu-satu, nak dipost balik tak cukup kotak dalam dalam TikTok ni. Tapi percayalah bahawa operasi semakin banyak dan aduan juga semakin banyak. Terima kasih kepada semua pihak. Teruskan berjuang, teruskan melaporkan dan kita ajar orang-orang yang tidak ada otak ni. Assalamualaikum. Makan itu. Betul lah. Apa hak orang asing menghina negara di mana dia mencari rezeki, mencari makan? Sepatutnya kita sebagai warga asing, ya, lebih-lebih lagi, ya, engkau tu adalah pendatang asing tanpa izin. Lepas tu kau pula yang terlebih-lebih. Memang mendapatlah. Terkadang macam itu, maaf cakap lah, ada sebagian, segelintir, dia tu tak ada dokumen pun dekat sini. Tapi dia punya lagak tu melebihi orang tempatan yang punya IC biru. Kan? So, apa yang dibuat oleh Kokor ini, ya, ternyata ditanggapi lah. Sekarang ini makin marak, ya. Pihak imigresen membuat operasi penangkapan. Jadi kepada sesiapa yang kena tangkap tu dekat luar sana tu, ya, jangan marahkan negara Malaysia. Jangan marahkan orang-orang Malaysia. Marahkan Kokori. Sebab dia, ya, seolah-olah mengejek sistem sini. Disebabkan yang saya pahami statement dia, ya, pihak imigresen tak nampak ke banyak sangat pendatang asing tanpa izin berleluasa macam itu. Sedangkan dia tidak tahu, ya, step by step pihak imigresen ataupun pihak berkuasa di sini dah buat. Bahkan rakyat tempatan macam rakyat Malaysia pun sudah turun tangan, ya, membuat aduan jika mereka tahu, ya, mana-mana tempat yang memang ramai pendatang asing tanpa izin. Ya kan? Apa masalahnya sih datang ke negara orang tu secara terhormat? Terhormat tu dalam konsepnya datang dengan dokumen yang sah, ya, tak lewat daripada jalan tikus dari belakang. Banyak hal yang membahayakan jika masuk dari pintu belakang. Ibarat maling, kan, kalau orang atau jiran-jiran nampak hang tu buat kerja, ya, masuk atau menceroboh rumah orang, masuk daripada tingkap, mesti orang akan buat report ataupun orang akan tarik lah macam tu kan. Nasib-nasib lah kalau tak kena hukum rimba. Kalau kena hukum rimba, ya Pak Karim, betul tak? Jadi kalau nak datang ke Malaysia ni silakan. Macam sebelum-sebelum ni saya nasihat. Kalau kau niat tu nak melancong, cukup-cukup kan berapa hari memang kita punya plan tu dekat Malaysia ni. Jangan pula kita nak melancong plan tu 7 hari, tetap 5 tahun tak keluar. Contoh, ya kan. Kalau kerjalah sesuai dengan kontrak. Dengan majikan yang memang dah kita ketahui, memang dah kita plan daripada Indonesia. Kan? Sebab kalau macam contoh lah, kita daripada Indonesia sana, kita memang akan diletak atau dipekerjakan di sektor kilang. Tapi kita rasa nak terkekang. Sebab di Malaysia ni, ya, ada sebagian hostel yang memang ketat lah. Contohnya, ya, dia dalam jam 11 macam tu dah tutup dah. Dia punya gate macam tu kan. So, ada setengah orang tu yang nak mencari kebebasan macam tu. So dia lari untuk cari majikan yang boleh membebaskan dia pergi ke mana je lah macam itu, ya kan. Jadi kalau kau pindah ke majikan lain tapi sektor yang berbeza, itu pun dah namanya ilegal dan menyalahi undang-undang begitu. Duduklah di negara orang tu secara terhormat, ya kan.
Apa niat kita daripada kampung tuh, itulah sampai kita habis kontrak. Lepas tu jangan pula kita nak memandai-mandai buat macam negara sendiri. Kita kena hormat orang tempatan. Hormat orang tempatan tu tak perlu kau nak menaikkan tangan macam ni di kepala, tak. Beradablah di negara orang, ya. Jangan nak mencabar-cabar rakyat tempatan macam tu. Ya kan? Sebab kita di sini menumpang buat cara menumpang. Jadi kalau kita buat baik di negara orang, ya, itu sama je kita menjaga nama baik negara kita sendiri. Jangan pula macam kes di negara Jepun tu. Itu yang namanya memburukkan negara sendiri. Itu yang menjelekkan negara sendiri. Kita datang ke sana untuk bekerja, dah kenapa nak cuba-cuba buat kumpulan untuk melakukan jenayah. Jangan ya adik ya, jaga nama negara kita dimanapun kita berada, ya. Sebab kemana-mana pun kita pergi, kita tak ditanya pun kau asal mana, kampung kau mana, tak. Orang akan tanya kau asal negara mana. Kita akan bawa negara Indonesia, bukan negara mana-mana, betul tak? Oke, jadi begitu saja ya pemirsa di video hari ini. Kita berjumpa lagi di video selanjutnya. Saya Borunaga. Terima kasih. Bye-bye.